fa l'alenatore in seconda. Eh, sì, eh. Amonise e punizione contro. De chi? Sì, ma ghe pare un minuto e mezo par cambio. Espulso.